Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel, and today I'm starting a new show potentially. Well, we're gonna do a first impressions, and if this first video gets to about 1,000 likes, I know that you guys enjoyed it enough for me to continue. But today we are looking at episode 1 of a Thai series called The Sign, and I looked at this premise, which I now kind of can't remember, and found it really intriguing. And basically my thought process is, I've always been hoping that the Thai BL industry would expand their genres and start experimenting with stories, and they've been doing a lot more of that recently. So seeing this like supernatural take on a BL, I'm very excited. It's not that they haven't done supernatural BLs before, but this is the first one where I'm like, ooh, okay, this sounds different from all the other ones that I have seen so far. So I really hope that it's enjoyable, because I kind of just want to be able to be like, yes, please give us more of this. I want to be excited about this. So anyway, before we do get into it, I just want to say a massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, the links to it will be in the description below, along with my social media, PO box, and my merch. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. Exciting sound, okay. This looks intense. Should I be nervous? Probably. The chicken, okay. Interesting code word. Everyone, เรามีเวลาทั้งหมด15 นาทีทีม A เราจะเข้าไปช่วยตัวประกันทีม B เข้าไปปลดชนวนระเบิดและที่สำคัญเรามีตัวประกันห้ามใช้อาวุธปืนหรือไม่จำเป็นทราบ Okay. That's setting the stakes immediately. I'm sorry, like the subtitles being like exciting sound. Could they not have just said tense music instead? Because every single time I see exciting sound, it just is giving me the wrong impression. Damn. Wow, that person's a really bad shot. Maybe he did hit, but it was luckily on his vest. They very flagrantly just killed a lot of people. After saying they shouldn't shoot people if they can help it. Are they like authorized to kill? James Bond style?
Okay. Clear. That was quick and effective, but where's the where's the hostage? Oh damn. This is somewhat giving RPG game, just a little bit, or like first-person shooter. I can't decide. Maybe it is first-person shooter and it isn't supposed to be a real scenario. Are they being shot at by their own people? Oh no. Goodness, they came strapped. Look, I get that you don't need to put the like punchy sounds in when people are punching, but maybe just like an impact sound of some kind would be nice. Damn. I thought they'd already disarmed it, or were there multiple bombs? Oh no, is it not going to be the hostage? Great! What if they accidentally shot the hostage? แต่ประกันไม่ได้อยู่ที่นี่พวกเราโดนหลอก Damn. เอางี้มึงสองคนปลดระเบิดตรงนี้แล้วในห้องส่วนกูจะไปช่วยตัวประกันทราบเหลืออะไรกัน Do they even know where to head to for the hostage? And also, what if someone rearms the bombs because they were just left there? Damn. Oh, great. That was some nice moves. Hey! พี่ใหญ่อยู่นี่เคลียร์
As though, like, I can't help but be โซนสามเคลีย apprehensive. ร์รีบไปช่วยตัวประกันกันเถอะครับเฮ้ยชั้นนี้มีระเบิด2 ลูกพวกมึงอยู่เคลียร์แล้วกันกูไปช่วยตัวประกันเองไปดิ Why don't I trust this? Something feels off. Thing is also, I don't know who the male lead's supposed to be. I'm wondering if it's him. So I don't have like a reason to favor one over the other at the moment. I'm just going off of like ฮะมีเวลาเท่าไหร่ what's going on. เหลือ7 นาทีครับ เคลียร์ How many bombs were there in this place? Like, did they really want to skyrocket it? Oh no. I'm scared. Look behind the door. เฮ้ยเอ้ยตัวประกันแม่งไม่อยู่นี่ว่ะ Did you really just go in there and either murder or attempt to murder someone? Damn. ขยะ What? Did he not obey you like you were hoping he would? I can't figure out who I'm supposed to trust here, because what we just saw didn't seem particularly trustworthy. เหลือกี่นาทีไว้ทัน5 นาทียังไงดีวะเนี่ย Oh.พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก ไอ้ทานไอ้ทานมึงทำแล้วไม่ทันตัวประกันต้องเป็นของกู What the hell? Is he the guy we just saw die? I'm struggling because of the lighting and like still trying to familiarize with their faces.
Damn, I love this fight choreography. ดูจะไล่ฉันอยู่ที่ไหนกันพอได้แล้วหมดเวลาทั้งทีม A และทีม B ไม่มีทีมไหนปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือตัวประกันได้สำเร็จและทั้งสองทีมจะต้องถูกลงโทษ But one attempted to murder the hostage, so... Or at least it seemed that way. So... What are you gonna make of that in his performance review? การฝึกวันนี้คือการฝึกเพื่อสร้างความสามัคคีของทีมถ้าพลาดก็ถือว่าพลาดร่วมกันจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งต้องรับผิดชอบการทำงานเป็นทีม At least now all the like bullets that didn't really have an impact make sense. Cause I was so confused why it felt like nothing really had consequence. ช่วยเหลือกันแบกรับภาระแบกรับปัญหาทุกอย่างร่วมกันไม่มีใครเด่นกว่าไม่มีใครเก่งกว่าและการที่ทีมของพวกคุณแพ้ก็เพราะพวกคุณไม่มีความเป็นทีมแต่การแข่งขันต้องมีทีมที่ชนะตามกติกาที่ผู้กองเป็นคนสั่งไม่ใช่เหรอครับ I mean, I kind of get where it's coming from, but the real world doesn't abide by rules, I guess. แต่ต้องไม่ใช่ด้วยวิธีสกปรกแบบที่คุณทำในวันนี้ภารกิจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อคุณออกปฏิบัติการก็จริงแต่ผมฝึกทุกคนให้ต่อสู้เพื่อปกป้องไม่ใช่ให้เพื่อนมาทำลายกันเอง I mean, that says a lot. เป็นผู้นำเตรียมปฏิบัติผู้นำ300 ครั้งปฏิบัติผู้นำ Nothing like doing 300 push-ups after you just exerted yourself and felt like you were nearly dying. สามัคคีกันขึ้นมาบ้างหรือยังใครยัง You mean the hatred for what you're making them do? เข้าหัวกันบ้างไหมความสามัคคีมันเข้าไปในหัวพวกคุณบ้างหรือยังใครยัง Like, I get that this is military training. I'm not saying that this specific thing is them training for military. It seems more like police training, but it's the militaristic style training. But that doesn't mean I necessarily have to like the amount of pressure that they're put through in order to function the way that they do. เดี๋ยวผมช่วยเองมองลงท่าเตรียมปฏิบัติ Again? Did I accidentally skip back? No, I didn't. Okay. Interesting choice. เขาปวดหลังอะมองไม่อย่างกับหมาไม่น่ารำคาญ ที่มึงช่วยพยาเพราะมึงเห็นมันจะโดนเหล็กเส้นแทงหรอวะกูว่าเราหยุดคุยเรื่องนี้กันดีกว่าไอ้ขาดแต่ถ้ามึงไม่พูดคนในทีมจะเข้าใจมึงผิดนะเว้ยหาว่ามึงหักหลังทีมเข้าใจกูผิดแม่งก็ดีกว่าที่ทุกคนคิดว่ากูบ้าเหมือนตอนกูเรียน Okay, so they know each other from way back when. เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรชาติมึงทำกูแพ้มึงต้องรับผิดชอบคนอย่างมึงแม่งไม่ควรเป็นตัวถูกกูแบบนี้เฮ้ย
shouldn't there be something to keep things like this from escalating when they're off duty? มึงเลิกบ้าเลยแล้วแค่นั้นก็ยอมรับดิวะกูไม่หาไอ้ทานไปช่วยมึงไงมึงเป็นคนสั่งให้ทานโกงใช่ไหมใช่ไหมกูไม่รู้เรื่องมึงเสือกเหี้ยเลยไป I'm sorry to say, but like usually if there's someone like this who's causing anarchy within the ranks, they need to be kicked. Because if they're not going to stop, they can't be counted on. Interesting tattoo. I wonder if that's real or if it's supposed to be part of the character. Yeah, I can imagine. นี่กูจะไหวมึงเหรอ เฮ้ย ขากู ไหวป่ะไอ้เข้ม เบบีช่วยเขาหน่อย มา ใครก็ได้ เฮ้ยช่วยมันหน่อยดิ Ice พี่ใหญ่ cold. โอ้ยไอ้เข้มกูตีน Don't you wish you'd rather just climb up on your own? ไหวปะ เออ Oh, great. I mean, เฮ้ย yeah, let's not escalate How the would it be? situation, please. นอนเลยสภาพขากู แล้วพรุ่งนี้ฝึกด่านนรกอีก กูจะรอดไปไว้ทาน มึงอย่าทำสำออยไปได้พี่ใหญ่ ทีมึงโดนพี่แซนจับได้ว่าหนีเที่ยว มึงยังวิ่งเป็นสิบโล ขามึงยังไม่เห็นหลุดเลย ตอนนั้นกูไม่กลัวขาหลุดเว้ย กูกลัวเมียกูฟันหัวกูหลุดมากกว่า Okay. แล้วไอ้ตัวต้นเรื่องมันไปไหนแล้วอะเพราะมันคนเดียวเลยนะเว้ยทำมึงกับกูซวยเนี่ย มึงไม่น่าไปช่วยมันเลยนะเว้ย I mean, what, was he supposed to just leave him to die? แล้วมึงจะให้กูยืนมองดูมันตายเหรอ Thank you. ไง แล้วมันขอบคุณสักคำไหม I mean, why would he? How would he know that กูชักสงสัยแล้วนะ his ว่าทำ death ไม had มึง been ถึงรักสปอย avoided? เกี่ยวกับไอ้พญาบ่อยจังเลยวะ Oh, ดีกับกู interesting. เนี่ย มึงไม่เคยจะเห็นที่อะไรเลย มึงก็มีพระที่หลวงพ่อให้มาคุ้มครองอยู่แล้วไม่ใช่ไง มึงไม่ต้องให้กูคุ้มครองมึงเล่า จ้า กูเป็นพี่มึงด้วยโอ้ที่กับกูไม่เคยจะเป็นห่วงหรอกกับมันเนี่ยเป็นไรห่วงมันนะห่วงมันหนาโอ้ I wonder if that amulet protects him or if that amulet keeps him from being involved in visions or if it's just I'm overthinking it. เฮ้ยคุยได้หน่อยดิ Did you maybe accidentally hear that? I'm slightly concerned. มึงรู้ได้ไงว่ากูกำลังจะโดนเหล็กเส้นแทน Oh, so มัน he ต้องไม่ใช่ did. เรื่องบังเอิญแน่ๆ ที่มึงเข้ามาช่วยกูในจังหวะนั้นพอดี มึงรู้ใช่ไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น I mean, that's a bit of a leap.
กูไม่ได้จะช่วยมึง กูแค่พลาด กูกำลังจะเข้าไปช่วยตัวประกันเพื่อจบเกม แต่กูเห็นมึง2 คนฟัดกันเหมือนหมา นี่ถ้าเกิดกูไม่เห็นมึง2 คนเป็นเพื่อนร่วมรุ่น กูคงชนะไปแล้ว Good cover. มึงแน่ใจเหรอ ตามนั้นแหละ มึงจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่กูไม่ได้โดนเหล็กแทงเพราะความผิดพลาดของมึงเหรอ I mean, I feel like that's what every normal person would assume, at least in the first instance. Maybe if this had been a repeated thing of close calls where you just happened to be at the right place at the right time to save your life, I could understand you wondering. But I don't know if we've had that yet. เรื่องมันจบไปแล้ว มึงก็ให้มันจบไปได้ปะ Again, for me, it's just kind of a thing of why is he suspecting it so early on? เฮ้ยไปเร็ว What, was someone murdered? I don't know why that's the first thing that came to mind. Could probably just be the normal morning procedure.ผมให้เวลาพวกคุณ1 นาที เตรียมเล่นน้ำกัน เล่นน้ำอะไรตอนตี 3 วะ Oh, 3. My fullest sympathies. We had this for 1 day, and 1 day only. พวกคุณกำลังจะเข้า When สู่ I การ was in ฝึกนรก grade 8, and it was hell. 120 ชั่วโมงต่อจากนี้ หรือ 5 วัน 5 คืนต่อจากนี้ เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักตามผู้เยอะใครรู้ตัวว่าไม่ไหวใครอยากจะถอนตัว ออกมาสั่นกระดิ่งข้างหลังผมได้ทุกเมื่อตามผู้เยอะมีใครจะถอนตัวตอนนี้ไหมถ้าไม่มี เรามาเริ่มต้นจากกิจกรรมเพื่อลดความเลือดร้อนของพวกคุณกันก่อนดีกว่าถอดเสื้อผ้าออกปฏิบัติผู้เยอะ Why did they even have to get dressed in the first place then? Like, why waste their time? They could have slept for a few more minutes. How cold is that water?เติมน้ำแข็งถัง 1 So is this literally just for endurance ถังนี้โอเค tests? Like, what are they training to become? ถัง 4 โอเค นี่คือเหตุการณ์จริงที่พวกคุณจะเจอในอนาคต ในปฏิบัติการจริงมันจะโหดกว่านี้หลายร้อยหลายพันเท่า สิ่งที่พวกคุณต้องทำคือใช้ความอดทนและความแข็งแกร่ง Is this for deep sea diving? Like, why do you need to get used to this kind of temperature? ตัวคุณหนาวไหมคุณเอาไว้ That one guy looks blue. I'm kind of concerned. You get I'm not joking when I see, like, say, seeing these kinds of things, it feels like they're trauma bonding. And like there's no other explanation for me, really.
How long do you want to... Did you say 5 days? You know, at some point they're gonna die of hypothermia. What then? Are you just gonna like write a "oh sorry about that" note to their parents? แข่งคอปัดปัดออกหายอะไรมึงออกหายมาแค่นี้ทำไม่ได้ก็กลับบ้านไป It's a nice detail to see how they're being whittled down. Like, it's very grim, but it's a nice touch in terms of the amount of people. What on earth kind of exercise is that? รถแล้วปัดปัดสองสามหนึ่งสอง I can't help but wonder what is the like taxing part about being buried in sand. I'm sure there is something that I haven't thought of, but I do wonder what it is. I somehow thought they were part of like an elite police force or something, and that the guy who has the visions was recruited into it afterwards. But number one, he's definitely like just part of it. Number two, I'm not sure if where we're going is them like going into the police force by the end of this episode. It seems like it might be more contained within these training grounds, maybe? In which case I would be a little bit disappointed. Like, I was kind of looking forward to the more detective side of things.จับไว้ไอ้เพื่อนถ้าไม่ไหวก็ทิ้งซุงแล้วออกไปเลยทั้งทีม เป็นไรไว้ฐานพี่ใหญ่กูเห็นแล้วว่ะเห็นอะไรวะ Who was it? มึงโอเคปะวะไอ้ชาติ Oh. เหี้ยเลย Did he break his neck when he fell in the vision or what? ไอ้สัส Of course, you can't just be grateful. ไป But interesting that it doesn't seem to be constrained to just one person. So he was able to at least de-escalate it a little bit, it seems. Huh? คิดมากเลยวะอะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่หรอวะที่เห็นภาพนางสังหรณ์แล้วช่วยไว้ไม่ได้แต่พอกู
ไอ้ชาติมันถึงถูกคัดออกแม่งแค่ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ทำไมมันทำไม่ได้วะ I mean, okay, number one, he's probably gonna become like a villain of the series where he comes back for revenge because Tan sabotaged his one goal in life or something like that. But like aside from that potential, he was not being a team player. It seemed he was being very self-focused, which you can't do in the kind of job that they have. So it might be for the best that he didn't end up going through. มึงจำที่หลวงพ่อบอกไม่ได้หรอวะว่ามึงช่วยกรรมที่ทุกคนต้องเจอไม่ได้หรอกเว้ยเสียดายนะปีนี้ไม่ได้อยู่ดูบุญต้องไฟกับหลวงพ่อแกคงเหงานะไม่มีเราอยู่ดูเป็นเพื่อน It's nice that he has a friend though, someone who knows what's going on. ผู้กองครับไอ้ชาติเป็นไงบ้าง เวลาพักแล้วแถวตอนเรียน3เร็ว1 2 3 1ขึ้นทรงฮูเรีย So they're not even gonna get a debrief แบ about กซุงกลับไปเจอกันที่หน่วย one of their teammates. ฮูเรีย How is that encouraging like team loyalty and care? Oh, this is one that I've seen. But in the ocean is a little bit more extreme than in a swimming pool, which is the versions that I've seen. Because if it's in a pool, if it's in the ocean, how do you keep track of whether or not everyone manages to untie themselves? Or is it okay to just let one of them drown if they can't succeed? Like that, it's kind of the vibe here. There's probably one person missing, isn't there? What do you do if there's one person? ตามมาลำเราขาดอีก1 คนครับเป็นพยา Why is that always him? What the hell? What the hell did he see in his vision? No. มันเป็นกฎห้ามช่วยเหลือกันด้วยเราฝึกอยู่แต่กูเห็นอะไร What the hell is that? Is it a kraken? What? Can we trust her, or is it kind of like a siren thing where you're seeing one thing but actually it's a horrifying monster? เฮ้ยอะไรเพื่อนพยาเฮ้ยไม่รู้ดูแจ็คกับรถไอ้สัตว์ That was a great reference, well timed. But that was scary การ as ฝึก hell. สัปดาห์นรกได้จบลง What? แล้ว
พวกคุณคือคนที่รอดชีวิตและผ่านการฝึกครั้งนี้ Thank freaking goodness. ยินดีด้วย And now? Keep your cool until they're gone. เราสองคนรอดแล้ว เราสองคนเก่งมาก ดีใจด้วยเว้ยทานในที่สุดมึงก็ได้เป็นตำรวจที่มึงต้องการ This is very stringent training for a police officer, damn. ถึงกูจะสอบผ่านได้เป็นตำรวจ แต่กูมีอีกหนึ่งอย่างที่กูต้องการ ยังไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหม Which is? Damn, he's really good at drawing. เล่นเกมอยู่ขอโทษ อะไร ดูเลยวะ กูดูไปเรื่อย Mm-hmm. เรื่อยๆนะ You're seeing something. Share with the class, because I feel like we're seeing the same thing here. No, don't do that. เฮ้ย มึงวาดรูปผู้หญิงที่ไหนวะ เหมือนให้ทานชิบหายเลยว่ะเอามานี่พี่ใหญ่ดูดิ Oh, I didn't make that connection. คนเหมือน เฮ้ย ดูดิทานโคตรเหมือนมึงเลยว่ะไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยยังสวยว่ะ เหมือนเลยว่ะตามน้อยใช่ถ้ามีผมแล้วสวยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน วันสารัตเหรอ ไหนดูดิ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย Poor guy. วันสาระเดี๋ยววะ มีชื่อด้วยก็ต้องมีตัวตนดิวะ เฮ้ย วันสาระวันสาทำไมชื่อเหมือนไอ้ทานเลยวะ เฮ้ย รูปก็เหมือนไอ้ทาน ชื่อก็เหมือนไอ้ทาน มึงคิดเล่นไอ้ทานปะเนี่ย I'm assuming that's kind of like a thing that only makes sense within Thai, like the translation doesn't sound similar. Or maybe it's his like full name, because I know they use nicknames for the most part here. But like maybe that has links to his full name that we don't know yet, so I don't know yet. เฮ้ย มึงชื่อวันสาเหรอดิ I mean, he didn't know, so ไปวาดรูปมันเลยเหรอวะ เฮ้ย กูถามมึงจริงๆเหรอ poor guy. มึงวาดรูปมันทำไมวะ ทำไมกูต้องเล่าให้พวกมึงฟังวะ เรื่องส่วนตัว Yeah, stand up for yourself. ส่วนตัวเว้ย So childish. รอดไปนะมึงอะ Oh, heaven forbid you ever like someone. Even though that's not it, but that's what they are thinking. หรือว่าไอ้ที่พยายามวาดรูปเป็นผู้หญิงเนี่ย มันชอบมึงวะ Yep. Maybe เฮ้ย they were connected in a บาง past ที life or มึงกับ something. มัน อาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่อดีตก็ได้นะเว้ย What did I say? He and I are on the same page. เรื่องมันต้องเริ่มต้นมาจากวันนั้นแน่ๆเลยว่ะ That day we're finding out the backstory. Oh, I'm excited. ไปเว้ยถึงแล้วเว้ย
างนู้นหน่อยทานหายแดดปะอีกตั้ง2 ชั่วโมงกว่าเราจะมา ไปดิ ฮัลโหลตัวเองถึงแล้ว ไม่ได้มองผู้หญิงที่ไหนเลยค่ะ อยู่กับไอ้ทานเนี่ยคุยกับไอ้ทานมั้งล่ะไอ้ทานมึงหายแดดก่อนนะกูตามไปสั่งเผื่อกูด้วย กูว่ากูมีลางสังหรณ์ว่ามึงมีเรื่องก่อนเข้ากรมแน่เลยวะ ไปฮัลโหลตัวเองไม่ได้มองใครค่ะโอ๊ยสัญญาณไม่มีเลยตัวเองสัญญาณมันไม่ดีอ่ะ ป้าเอาเป็นกะเพราหมูสับนะป้าไม่ใส่ใบกะเพราไม่ใส่พริกไม่ใส่ชูรสด้วยเกลือครึ่งช้อนน้ำตาลครึ่งช้อนซีอิ๊วนิดเดียวน้ำมันไม่ต้องแล้วก็ไม่เอาถั่วฝักยาวแครอท Do you wanna get a smack เองสั่งแบบเนี้ยเองไม่ลงมาทำเองเหรอวะทุกปีจะต้องมีไอ้พลเราฝึกกวนบาทาแบบเนี้ยปีนี้น่าจะเป็นพวกแกสินะอ้าวจดเองเลยสั่งอะไรก็ไม่รู้ โทษนะครับ มีโต๊ะว่างไหมครับป้า อ่ะแหกตาดูที่พ่อหนุ่มถ้าจะกินก็รอคิวถ้ารอไม่ได้ ก็เชิญไปกินร้านอื่นเลยนะจ๊ะอ่ะนั่งได้ไหมนั่งเลยจ้ะเดี๋ยวพวกไรเดอร์เข้ามาจะเกะกะขวางทางเท้าพวกแก้ว นั่งนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่รังเกียจ จดเร็วๆจดเร็วๆเสร็จหรือยังจะได้ไปรถร้านอื่นจะได้ไปโต๊ะอื่นไวI totally feel for the ลูกค้า woman ก็รอกินรอนั่นเหมือนกันพวกเองนี่เรื่องเยอะนะเนี่ยจะกินอะไรก็สั่งไอ้นี่สั่งดีๆนะอย่าสั่งกูต้องกินเหมือนไอ้พวกนี้นะ เจ๊138ได้ยังครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปทำให้นะเดี๋ยวฉันไปทำให้ใจเย็นๆเดี๋ยวกำลังทำอยู่โอ้โหวุ่นวายว่ะเฮ้ย Well, there's actually a really good reason for that. ป้าครับ ผมจะสั่งน้ำด้วยครับ เฮ้ยเบาๆหน่อยดิวะแหกตาดูดิ น้ำดื่มบริการตัวเองอะ I would be that idiot because South Africa there is basically very few to almost none self-serving restaurants. So I would be lost. But also the feud started early on, I see. มีความคืบหน้าคดีฆ่ารัดมือรัดเท้าในส่วนของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณ30 ปีสภาพศพถูกฆ่ารัดข้อมือข้อเท้าคาดว่าน่าจะถูกทำให้เสียชีวิตก่อนแล้วถูกนำมาแขวนคอทิ้งที่บริเวณป่าแห่งนี้ ขณะที่ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้ทีมสืบสวนคดีพิเศษเข้ามาแกะรอยหาตัวฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ค่ะ Of course. เฮ้ยขอโทษไม่เป็นไรเว้ย สงสัยไม่อยากเทสว่าเสื้อมันกันน้ำเลยเปล่า นี่มึงทำบ้าอะไรวะ ใครทำอะไรวะ ก็มึงแกล้งขัดขากูอะ I would be very surprised if he doesn't make a comeback considering how much they're building up how annoying his character is. ปักปั๊มมั่วสวรรค์ผมฟ้องได้นะครับ ผมเครียดอะไรอ่ะ นี่แต่กู มึงโดน เสือกเครียดอะไร That was pretty damn smooth. I feel so bad for this poor person whose restaurant it is. เฮ้ยไปเว้ย Oh, great. This is gonna be so awkward when they realize they're all in the same training camp. ไป I feel so bad for you. Ah! กูมีรางสังหรณ์ว่าน้องกูจะมีความรักกับมัน Are you sure you're not the psychic one?
That was hilarious. I really like his friend so much. ไหนดวงพวกมึงสองคนก็สมพงษ์กันขนาดนี้แล้วกูว่าพรุ่งนี้กูเอาดวงวันเดือนปีเกิดมึงไปให้หลวงพ่อดูดีกว่าวะดีปะนอนได้แล้วมึงอะ I have no idea how those work, but I'm interested. โอ้ยเฮียทาน Like, I'm really curious about theirs. นั่นศพนี่ว่ะมึงกูฝึกบอกว่าไอ้ชาติปลอดภัยแล้วนะเว้ยเหมือนวันนี้มันจะมาเก็บของที่ค่าย Oh, great. กูเสียดายความสามารถอย่างไอ้ชาติว่ะ Well, I thought you guys were already Maybe done, in a way. so... ถ้ามันผ่านไปพร้อมกับพวกเราได้ คงจะมีตำรวจเก่งๆเพิ่มขึ้น Are you sure about that? กูกลัวไม่ได้เก่งอย่างเดียวเลยสีเฮียด้วย กูก็ว่าจริงปล่อยแม่งเถอะ I feel like he's gonna do more damage than good not being part of the police force. Like, I have no faith in the kind of trouble that he'll get himself into if he isn't selected. But then, do you really want someone like that on the police force at the same time? มึงมาฝึกมันก็ต้องมีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านเว้ยช่างมันกูว่ามีเรื่องที่น่าสนใจกว่าว่ะ Oh my word, what kind of nonsense are you about to stir up? มึงอยากรู้เรื่องรูปวาดในพญาปะว่ามันวาดรูป Guys, นั้นได้ leave the poor man alone. I bet he doesn't even really know what's going on. Oh. พี่ไม่พี่จับพญาลงน้ำกันว่าที่กูอยู่ปีจะไป Oh, you guys gonna go torture him? What are you up to? Tell him to run. I don't trust them at นี่มึง all. เคยจะทำอะไรกันวะ Not suspicious at all. ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่ใหญ่ใหญ่ไปนะเว้ยเอาไปกูไอ้พี่ใหญ่ถ้ามึงอยากให้กูปล่อยมึงอ่ะมึงก็บอกให้ทานไปมึงว่ารุ่นนั้นได้ยังไงว่าดีอ่ะกูไม่เกี่ยวเลยเว้ยไอพี่ใหญ่มึงปล่อยไอพญาเดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วได้เดี๋ยวกูปล่อยให้ปล่อยทะเลด้วยไปOh! Well, that I didn't see coming at all. Like, damn. But also, like, that was a good one. I feel like oftentimes with the accidental cases, it kind of just looks so awkward and clearly staged. And that one felt pretty, like, natural because I think also it helped that they didn't slow it down or, like, try and unnecessarily accentuate it in a way. อะไรพวกมึงเนี่ยเฮ้ยพวกมึงนั่นศพนี่ว่ะ What? Huh? เชี่ย What the hell kind of shift in tone was that? Yeah, that looks like a corpse. In fact, that looks like it might be one of your guys. ให้คนจับเจ้าหน้าที่ด้วย จริงเหรอวะว่าไม่น่าใช่นะเว้ย อยากดูมันวางไม่ได้
กูว่าเรื่องนี้มันแปลกๆว่ะกูว่าต้องการตอนกี่โมงวะ That must have been hell to try and censor. Well, to censor, they succeeded. กูรู้แล้วว่าศพทหารที่ตายคือใครวะพี่ใหญ่ Yeah. หมวดตั้มจริงเหรอวะหมวดตั้มลากลับบ้านที่ภูเก็ตไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เหรอ We never met him, right? หมวดตั้มตายไง กูรู้มานานแล้ว กูก็กำลังจะบอกมึงนี่แหละ Oh my word, everyone's just gossiping. กูกดขี้ก่อน The lack of privacy is too real. แต่กูฝึกคุยกันว่าหมวดตั้มมาฆ่าตัวตาย เพราะว่าตอนนี้ผมแจ้งไปที่บ้านภรรยาบอกว่าเจอจดหมายลาตายของหมวดตั้มเห็นว่าเครียดไม่มีเงินจ่ายค่าประกันก่อนแล้วฆ่าตัวตาย Okay. หมวดตั้มน่ะเล่นพนันบอลแต่มันน่าแปลกนะทำไมหมวดตั้มต้องกลับมาฆ่าตัวตายที่ค่ายด้วย Yeah, that is a good question. And why would he just happen to wash up at a place where you guys would be able to find him versus... Because, like, okay, maybe not, but to me it kind of implies that if he washed up there and his body still looked relatively whole and not like it had been there for very long, then he probably didn't go into the water too far away from where he washed up. อ้าวมัวแต่คุยอะไรกันเดี๋ยวกูไปเรียน ขอโทษคุณ Oh, that's not suspicious at all. Sure, play us that suspicious music while giving us only a side profile. Ooh, canted angle, that's interesting. เอาละต่อไปนี้เราจะแบ่งการฝึกออกเป็น2ช่วง โดยช่วงเช้า พวกคุณจะได้เรียนทักษะการต่อสู้ การใช้อุปกรณ์พิเศษ รวมไปถึงการลงสืบภาคสนามจริง และในช่วงบ่าย ทุกคนจะได้เรียนทฤษฎีการสืบสวนพิเศษ Okay. โดยเราจะเรียนกันทั้งหมด 200 ชั่วโมง และจะมีการสอบเก็บคะแนนเพื่อเป็นการวัดผล ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจให้ดี เพราะคะแนนของพวกคุณทุกคน จะมีผลต่อการคัดเลือกเข้าไปอยู่ในทีมสืบสวนพิเศษ So I'm understanding it right that they're already confirmed police officers, but now it's like, okay, how far can you go in the force? ซึ่งในปีนี้เราจะรับแค่เพียง Okay. 5 คนเท่านั้น ว่า แล้วคนที่สอบไม่ผ่านล่ะครับ คนที่สอบไม่ผ่านก็จะถูกกระจายไปตามหน่วยงานต่าง Makes sense. ๆ มีใครสงสัยอะไรอีกไหม ว่าไง ผมสงสัยเรื่องการตายของหมวดตั้มครับ That's not a question though. ครูฝึกเชื่อหรือเปล่าครับ ว่าการตายของหมวดตั้มคือการฆ่าตัวตายจริง Why do you care? That's the question. Like, I believe you. I agree with you. But why do you care? แล้วทำไมคุณถึงคิดว่า การตายของหมวดตั้มมาจากสาเหตุอื่น ๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลครับ การสืบสวนคดี มันใช้แค่ความรู้สึกไม่ได้หรอก It's นะ fair. มันต้องใช้หลักฐาน คุณต้องเริ่มหาหลักฐาน เพื่อมาหักล้างความรู้สึกของคุณ ครับ ผมจะหาหลักฐานเพื่อมาหาคำตอบความรู้สึกของผมให้ได้ว่าหมวดตั้มฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
That's a very dangerous declaration to make, but oh, you look like you're barely restraining anger there. But even though he's looking hyper suspicious right now, I do appreciate that he didn't stonewall him or like punish and abuse him for that speculation, because I could see some people in his position doing that just because they're not actually very good at their jobs and they're more concerned about ranks and enforcing their perceived power. But it would be so dumb to punish that, because this inquisitiveness is something that you're supposed to actually encourage in police officers and detectives. So I'm very glad that he handled it the way that he did. พยาเฮ้ย คือกูอยากจะมาคุยกับมึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะเรื่องที่พี่ใหญ่โดนกูตกน้ำหรือว่าเรื่องที่มึงขโมยจูบกู กูไม่ได้จูบมันเป็นอุบัติเหตุนะเว้ย นี่มึงคิดว่ากูอยากจูบมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย อะไรของมึงวะทำไมมึงจะหยุดมึงไม่บอกกูก่อนวะเนี่ยนี่ก้นกูล้มกระแทกเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยให้กูอุ้มไปส่งไหมดูท่ามึงจะเจ็บก้นหน้าดูมา I don't trust that เดินเองได้นะไอ้เฮียดิกวนตีนกูอีกแล้ว นี่ตอนที่มึงโวยวายเป็นเด็กเนี่ยมึงก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ น่ารักพ่อดิเรื่องเมื่อเช้ามึงจะโกรธก็เรื่องของมึงแล้วกูไม่สนด้วยแล้วกูหายโกรธมึงตั้งแต่มึงขโมยจูบกูแล้วเฮ้ยเฮีย They have an interesting dynamic. เฮ้ย เฮ้ย Because it's not really like enemies, but it's very bantery. เฮ้ยเซล stop จะรีบไปไหนจ้าจะรีบไปไหนโห อะไรของมึงวะ เอ้ยไอ้ทาน คืนนี้เขาจะไปฉลองที่รอดชีวิตจากสัปดาห์นรกมาได้ ไปด้วยกันปะ ไปเปล่า ไปดิ มีเหล้าปะกูอยากแดกเหล้า That sounds like trouble. มึงเนี่ยนะอยากแดกเหล้าโอ้โหทำไม มึงไปทะเลาะกับใครมาวะ กูไปทะเลาะกับแมงกะพรุนไฟมา แม่งพ่นพิษความกวนตีนใส่กู ไอ้ทาน อะไรวะ เฮ้ยทะเลาะกับใครวะมึงเล่าให้กูฟังดิ I love how he's so just here for the gossip. I swear that's the only reason he joined the คือมึง camp. มึงเชื่อไปได้ไงเนี่ยสมองมีหรือเปล่าเจ็บจี๊ดมันโดนแมงกะพรุนไฟกัดมึงเคยโดนแมงกะพรุนไฟกัดไงไม่เคยกูเคยกินแฮ่พ่อมึงอะแล้วมึงจะดุกูทำไมเนี่ยฮะมึงกลับมาชอบกูแล้วใช่ปะมึงหยุดไร้สาระแล้วแหละกูหยุดไร้สาระไม่ได้เว้ยเพราะชีวิตกูไม่เคยมีสาระไม่มีแล้วก่อนอุ้ยไม่มี This area is beautiful, damn. กุ้งหอยปูไหนปลาวะโอ้ไม่เหรอโอ้โหดูแม่งดมขอบคุณครับขอบคุณครับตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมจ่าถึงยอมให้ผมออกมาเนี่ยที่แท้ก็อยากให้ผมอุดร้านเมียตัวเองนี่หว่าอย่าเสียงดังไปใหญ่จัดการไหมใหญ่ทีโอ้ใหญ่พี่เฮ้ยใหญ่เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
ต้องมี กินกันให้เต็มที่นะ มึงจะบ่นทำไมเนี่ย Okay, สายออก so มาพี่เท่าไหร่ clearly แล้ว there's a secret here. พวกเราแด่ให้กับชีวิตที่ตะเกียกตะกายขึ้นจากนรกได้เว้ย แบบนี้ก็ลูกชนว่า The frat boy energy we're getting right now. เย็นหมดละ โอ้ยสดชื่นว่ะ นี่ไม่ค่อยชื่นใจหน่อย โอ้แล้วไอ้พยาไปไหนวะ เราไม่ได้บอกมันหรอว่าเรามาที่นี่กันอะ ตอนชวนมันก็ชวนกันทุกคนทำเรื่องเยอะเอง ไม่มาก็ช่างแม่งเหอะ Nah. Playing hard to get, you say? เป็นมีกันอะไรบ้างเขาสั่งให้ไม่ต้องอ่ะ นี่กูสงสัยมานานแล้วสรุปมึง2 คนนี่เลิกกันยังวะ ยังไม่เลิกแล้ว สรุปเลิกยังไม่เลิกอะ เลิก That แล้ว sounds พี่ใหญ่ complicated. พอดีตอนคบกันอยู่ด้วยแล้วมันเหนื่อย เบื่อ ที่ต้องมานั่งเจ็บเพราะถูกนอกใจ นี่ถ้าพี่อยากมีเพื่อนคนไหนโสดอ่ะ แนะนำได้นะ เอ้ย เพื่อนคนไหนเบื่อๆไม่อยากโสดแล้ว เฮ้ยไม่ต้องเลยพี่ใหญ่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย โอ้เบบีแบบทาน Oh, Marcel, he Go, looks okay, like he's nah. enjoying this. แต่ไม่รู้ว่าทานยังโสดอยู่หรือเปล่า โอ้น้องผมนี่ทั้งโสดทั้งสิงเลยครับ ชีวิตนี้ยังไม่เคยผ่านมือไผ่ I don't know how I feel about him just going around advertising that to everyone. กูถามจริงปกติผ่านแต่มือตัวเองใช่ป่าวะ มันใช่เวลาไหมเนี่ย Guys, you're at the dining baby. table, please. จริงดิทานที่โสดทำไมอ่ะ กูยังไม่เจอคนที่ถูกใจมั้ง กูชอบอยู่คนเดียวด้วย โอ้ยเต้าน้องล่ะ I relate อย่าแซดอย่าเสียทรงแบนหมดเว้ย เฮ้ยพอเลิกคุยเรื่องความรัก มึงอย่าตอกย้ำน้องกู น้องกูเขาอาภัพรักเว้ย ชีวิตรักเหมือนถูกคำสาป ถูกคำสาปเหรอ มีแต่มึงไอ้สัตว์พี่ใหญ่ที่ตอกย้ำกูอะ กูพูดเล่น เอาเว้ย I'm gonna keep that sentence in mind for some reason because it's such oddly specific wording. กูแซวแค่นี้มึงงอนกลับบ้านเลยเหรอ กูจะไปเยี่ยว สัตว์ เอาเราแดกเยี่ยวกันโย่ ใช่ไหมเว้ย เอาไว้ You, Chris, me. เชี่ยซิปเป็นไรวะ Oh, that's awkward. What? No, this is awkward. What? กูช่วยรู้แทน What the hell am I watching? ทำเหี้ยอะไรของมึง ถ้ามึงไม่อยากให้กูช่วยอ่ะ ให้กูรูดลงเหมือนเดิมปะล่ะ เฮ้ย ไม่ต้อง It is a little bit weird. But มึงไป seems ทำ like เชี่ย there อะไร was มา something ทำไมมาเอาป่านเนี่ย กูมาสักพักแล้ว กูดูบุหรี่ข้างนอก supernatural that happened there. I don't know. ว่าแต่พี่บอกว่าโสดอ่ะ เรื่องจริงปะวะ Are you interested? มึงอยากรู้ไปทำเชี่ยอะไร ตอนแรกก็ไม่อยากรู้หรอก พอรู้ว่ามึงโสดอ่ะอยู่ดีๆมึงก็ดูน่าสนใจขึ้นมาเลยว่ะ I mean, I can respect that at least. The fact that like he wasn't interested when he didn't know that didn't have someone waiting for him at home. But now that he knows that there's no attachments, he's interested. Like, yay, green flag. มึงพูดอะไรออกมาเนี่ยพี่ยา Ah, ยังจะมามองกูด้วยสายตาแบบนี้อีก like I understand that it's just the subtitles that felt the need to clarify that it's Tarn's thoughts, but because it just reads the way it does, it sounds like Tarn is saying Tarn's thoughts and then the thoughts. แล้วมึงจะเขินมันทำไมเนี่ยไอ้ทาน แล้วมึงบอกว่ามึงสนใจกู มึงสนใจเชี่ยอะไร ก็สนใจที่ว่า Mm-hmm. โตป่านนี้แล้ว มึงยังไม่มีใครเอามึงอีก ทั้งโสดทั้งซิง หน้าตาคนเวอร์จินเป็นอย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย I take back what I said about the green flag thing แม่งก็วุ่นไฟสารพัดพิษมีคนชอบกูตั้งเยอะเว้ยแต่กูไม่เอาโอ้ย The fact that he has now officially become a jellyfish. Oh, that's terrifying. รู้ป่ะ What the hell? เฮ้ยจริงพี่เฮ้ย เอ้าพยาไม่ไหนวะ ห้องน้ำมา แบบนี้ก็ โดนดีกว่า เอามา โดนมาก็ช้ามึงโดนอีกแล้วกูเมาแล้ว I can't help but wonder how like common knowledge this existence of the supernatural is in this world, if it's like super top secret. But that was terrifying. สุดยอดโอ้จ้าโอ้โห Oh yeah. จ้า เฮ้ยเข้ม Super. เฮ้ย ดูถ่ายมึงดูอีกทีนี่ใหญ่ ไอ้เข้ม ตามมันนี้มึงมาเต้นด้วยกันดิวะเฮ้ยโอ้ Please just someone keep him in check in case he accidentally spills everyone's secrets, because he seems like he might. พี่ใหญ่ไปตามเลย เฮ้ยไป เอ้ย อะไรของมันวะ แม่งเมาแล้ว มาเนี่ย โอ้พี่ใหญ่ ไปกับรถ โดนหน่อย เฮ้ย เออเว้ย โอ้พี่ใหญ่โอ้โหหัวพี่ มือเลอะเทอะเสียงดัง มึงนั่งลงเลย นั่งเลยเข้ม มึงนั่งเลย เอ้ยกูมีเกมมาให้พวกมึงเล่น เกมอะไร เกมดิเกมดิ เกมอะไรพี่ ไปเกียร์ดิ Okay, we'll ignore the fact that the person on stage is clearly supposed to be singing and we do not hear even an ounce of it. Maybe it was cut out because sometimes they cut out the sounds if they don't own the copyright to it, but still. กูตั้งชื่อว่าเกมหมุนขวดเว้ยหมุนขวด ขวดเหรอ ถ้าขวดเฮียนี่ปากขวดหมุนไปที่ใคร คนนั้นจะโดนถามคำถาม ที่ใครถามก็ได้ I mean, who doesn't know how แล้ว to ถ้า spin the bottle มึง works? ไม่ยอมตอบ มึงก็ต้องแดกหมดแก้ว หมดแก้ว เข้าใจเปล่า เอาด้วยเอาด้วยมาเลย มาเว้ย มา เติมก่อนเลยรอบแรก โอ้ยเติมเก่งยังวะ นี่เติมหอยทานด้วย เติมก่อนเลย ไม่เท่าเทียม ไม่ไหวแล้วเกมเว้ยมา มาดิ มา ไอ้ดาน ใครจะถาม เข้มถามไป กูอยากถามว่า ตอนนี้มึงอะ Oh my word, you really like just immediately went for the jugular, didn't you? But also I often can't help but wonder how many times I have to spin that bottle in order to get the right take where it lands on the person that it's supposed to land on. ชอบใครในโต๊ะนี้หรือเปล่า ตอบมา Let me just put it a little bit softer because they're very, very loud. มึงหมุน I mean, that's basically a yes because otherwise you would just say no. ไอ้หมุนทาน พี่โดนอ่ะ ไม่กลัว ผมขอถามพี่ ไอ้ทานเวลาเมาอ่ะ มันเป็นไงวะพี่ ขำเยี่ยอะไรวะ มึงไม่อยากรู้จริงเหรอ อยากรู้ ไม่อยากกินนึกภาพ โอ้ล่าสุดกูไปเมากับมันมา แม่งแก้ผ้าลงคลองเลย Oh no, that sounds มึงอยาก stressful. รู้ปะล่ะ Like being the friend of that type of person. ไปเว้ยจอดเว้ยโอ้ย หมดแก้ว Are we sure we're not gonna see what he's like when he's drunk by the end of this? Ooh. Oh, the sound. Oh, that sound I cannot handle. นี่มึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอวะ พี่ใครคนนั้นดูแลเองดีวะ แต่ที่พี่ใหญ่มันเมา
ก็เพราะมึงชวนมันแดกเหล้าแล้วก็เล่นเกมหมุนขวดบ้าๆนึงกูถามจริงมึงอยากรู้ชีวิตมันอะไรนักหนาวะคนอื่นก็กลับไปหมดแล้วนี่มึงจะชวนมันแดกอีกมันมีเรื่องน่าสงสัยเยอะ กูเลยอยากรู้ไง ไม่อยู่เอา Oh, the sound. I don't know. Oh, he's gonna throw up in your hand if you're not ทีม careful. เนี่ยเฮ้ยกูฝึก What if they have like a supernatural encounter while they're the only sober ones there? เรื่องคดีหมวดตั้มผู้กองจะเอาไงต่อ ผู้ใหญ่สั่งให้ปิดคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตายไปแล้ว แล้วยังขอหลักฐานนิติเวชทั้งหมดที่เรารวบรวมได้ไป Hmm. สั่งการให้เก็บข้อมูลและหาหลักฐานเพิ่มเติม ทั้งบริเวณจุดพบศพ และพื้นที่ชายหาดบริเวณใกล้เคียง Okay. เช็คกล้องวงจรปิดให้ละเอียดทุกตัว ทั้งทางบกและทางเรือ อย่างละเอียด แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาไว้ที่ผมก่อน แล้วที่ทางการขอมาจะทำการสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ให้แจ้งทางการไปว่าทางศูนย์ฝึกจะเป็นคนส่งข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดไปให้เอง แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ I mean, I guess they're technically parts of the police force, so it makes sense that they would be trusted with something like that. I mean, it makes possible sense. I can kind of like believe it, but it feels very much like we're supposed to be believing that it's him, but I don't know. I feel like with these kinds of shows, it's very rarely the person that you think it is at the start. ผมขอ เก็บข้อมูลทั้งหมดของคดีนี้ เป็นความลับเอาไว้ก่อน ขอข้อมูลให้ผมด้วย Just ครับผู้กอง hide a little bit more so your hat is not visible from there. Okay, so that is the end of it. If there is like an after credit scene or something like that, that's not just a sample of what's going to be happening in the next episode, feel free to let me know and I'll check it out before we start the next episode. If we do, I hope we do, because I'm already very invested. I think this was such a good first episode. I think they laid out the characters really well. There's already quite a few that I care for. The dynamics, I feel, are very strong. And yeah, the mystery is definitely there and very intriguing. Also, like, I appreciate that we already had some supernatural events besides just Tan's premonition power, or whatever you would call it, because it tells you that there's more to this world than just him being the one odd thing within an otherwise normal world, you know? So yeah, it makes me very intrigued. I do hope we get to kind of like explore the world outside of the training camp at some point, because I feel like it would be so interesting to see more of everything instead of just staying within what is kind of essentially like a university but make it military setup. And also I actually am already super invested in the main couple, because I feel like they did a really good job of giving us some of those like shippable moments, but not like overdoing them, and also just having them be kind of like interacting without forcing any extra shippable moments. I think they were smart with the few shippable moments that they chose, and then the rest was just kind of nice seeing how their dynamic is and trying to figure out where they actually are with each other, because Priya seems to really be pushing at Tan's boundaries a little bit. And yeah, I'm really intrigued to see if they're kind of gonna form a friendship while trying to solve this mystery, or like where all of this is gonna go. So yeah, I can't wait to see where they take this, because I'm getting Manner of Death vibes in a way
And that's a good thing, because Manner of Death, I think, really did a good job of keeping viewers on their toes with regards to like trying to figure out who the real suspect was. So yeah, I'm really looking forward to seeing how the rest of this plays out. Let me know what you thought, and otherwise I'll see you in the next one. Bye.